man a hold on. Driver. Bumboclaat, man a di bad man. So we just get bust and go and bloodclaat. What is going on here? Driver, nuh pay him no mind, man. Yuh done know, I know seh him wrong already, so yuh nuh bother pay him no mind. Yuh just do weh yuh fi do. Yuh just do weh yuh fi do. If yuh have di proof, so when di police dem come, yuh can show dem. Yes. Him a madman, yuh know. Like, catch him man, man bus. Because him bad than di driver. Di one weh drive dat. And him gonna stand up in front of di bus. Because a certain man, him can't try dat or go on no way. Now him a run down di bus. Police, yuh hear? Mister Officer. Dem nuh respect it. No, sir. Dem nuh respect passenger. A policeman thing deh pon it. Where I going, yuh know? People, passenger inna di bus. Look, passenger. Oh, see mi, I know weh him up to now. Watch yah, bwoy. Watch yah, driver. Bwoy. No, yeah, man, go down a police station. No, man. Alive. Watch yah, Jesus. Come, come, come. Go down. Yo, yo, come on, hey. Aye, yo, yo. Lord Jesus. Driver, man. Driver, let me out. Let out the people dem out of the bus. Jesus. Watch yah. Let me come out. Let me come out. Excuse me, let me come out of this. Excuse me. John, John. Lord Jesus. Watch yah, watch yah. Watch yah. Darling. Dem a blow we out of the way. Hold on. Hold on. A da bandit, da bus deh wrong. Yeah. No, him nuh get stabbed. Watch yah. Your phone a block my mom. Driver, him lick yuh? Hello. But him wrong and Where fi drive going? Look weh mi reach and left out. Come, driver, tek we up back yah. A dat mi a tell yuh, batty boy, yuh come a chat chat. Pussy, yuh look if yuh never do village boy. Rest up mi, yuh know. Chat to bout bus inna youth, yuh hear mi a tell yuh, youth? Chat to bout bus, can't block up the road. The road, traffic, traffic. Free up the road, free up the road. Traffic. Inna Derrick, guys, free up the road. Why mi nuh see no police a come? Unu call 911, 'cause the road need fi free up. Free up the road, unu a block up the place, unu can't block up the road. Come back, lad. Come out and say you want kill your dog. No, nuh kill him, a mi yard gate. Yuh nuh know seh dat one deh wrong. Dat pussy wrong. Cause yuh see. Yuh nuh see man drag di door and pull. Jesus. No, no, no blood right yah so. Not a mi gate. No blood, no blood. No blood yah so. No blood. Mash up di man. Sir, why yuh nuh call police pon di phone? A police alone can sort out dis right now, yuh know. Yuh did a call boss, call police pon di phone. See mi wrong. Let mi call 11. Yuh have credit fi call 119? Call 119. Fi easy himself. Yuh nah tell di driver fi easy himself. And yuh deh pon di bus as a doctor, youth. And mi a tell Carla seh fi easy himself. Yuh see seh him wrong though. Yuh see seh him wrong. Yuh know seh yuh see seh him wrong, yuh know. Yuh know seh bwoy wrong, yuh know. Just come talk to mi bout bus inna youth. Alright, just come talk to mi bout bus inna youth. Yuh hear mi a tell unu, youth? Yuh hear mi a tell unu, bwoy wrong, yuh know. Alright, come chat to mi. Bad man, come chat to mi bout bus inna station or anything, pussy. Batty bwoy, yuh come a chat chat bout soldier. Batty bwoy. Auntie, youth. Come lick mi bus and tell mi fuck. Police dem a come, squaddy dem a come now. Alive, yuh deh? Pussy, yes. Alive, mi deh. Live. Youth, just come chat to mi bout mi bus. Screen record. Dat mi a tell yuh, dawg. Calm down, officer. Come chat to mi.